Alnia, episodio numero quindec, imago, niam attingis numeron quindec, ne credeble. Sed, yes, tio veras. Do, kiel ciam, kiam la numero de l'episodio finigas per null, ni havas gaston, kai ci foie ni havas ec gastinon. Kai mi nu giuste nun mi rimarcas che ci estas nia unua gastino della videoserio. Do mi ne volas perdi plu da tempo. Do mi donos la vorton kai la parolon al Manuela Ronco, kiu estas en Bratislavo. Saluton Manuela. Saluton Federico. Dankon pro inviti vin. Estas plezuro ankaŭ por mi vidi vin de nove. Iel strange, sed tiuj estas strangaj tempoj, do kion fari. Kaj nu, kiel estas la vivo en Bratislavo, do italino, esperantisto, esperantistino en Bratislavo, laboranta, kion vi faras tie? No. Do mia vivo ci tie esas iom solezza, char no esas ec de du monatoi che mi laboras heime, kai compreneble ci tie mi ne havas familion, do esas iom malfacile pro tiu ci chialo, kai cefe pro la necertezzo de kiam mi successos reveni al mia lando. Mi yes. Devis nuligi voyagion planitan por pascai ferioi. E facte ancau mi planis organizi io fon la Itala Junularan Festivalon tie. Kai do vi avis la tutan strecion organizi gin sen okazigi gin. Oh, mia Dio, tio esas vere mal beno della mondo. Yes, kai mi estis tre felice, cer gi devintus ocasi en Torino. Ne estas exacte mia urbo, sed en mia regiono. Do mi vere volis montri mian amatan Torinon al ciui esperantistoi, ciui venos. Sed, no, bedaurinde tio ne eblis. Eble venon foie. Yes, compreneble. Oni cutime procrastas la sideion por la venonta iaro, ciu ne? Ciu ancau vi faris la samon? No, tio ancora ne estis decidita. Aha, bone. Nu ja, sed ni revenu al nun tempo. Do, yes. Vi ne havas familion tie en Bratislavo, do, vi laboras heime. Ciu vi rencontas iel loca in esperantisto, in char, in Bratislavo, cae generale in Slovacchio, estas suffice vigla comunumo, ciu ne? Yes, estas. Cutime mi rencontigas suffice ofte cun amicoi esperantistoi citie. Kai dum la quaranteno estas interesse che la lastan foion, kiam mi eliris cun amicoi, estis giuste cun esperantistoi, e poste subite oni fermis cion, cae no, ne plu eblis fisica rencontigi, cae no, nur pro gravae chialoi, cae doni yes. Nun tempe ne plu rencontigis, sed facte ecde eble semaino, mi credas, ni am al nova faso de tiui limigoi de movigio, ed on nun iam anca u trinqueioi, restauratioi estas malfermitai, cae oni de nove raitas esti extere, nur oni Aha. devas surmeti mascon, por la visaggio, sed presca uccio de nove estas malfermita, crom versaine grandai eventoi cae lerneioi. Aha, mi comprenas. Do, ciu en restauratio ni povas iri ciel antaue, au ciu estas speciale reguloi por
visiti. No, mi pensas che nun nur tiui restauratioi qui havas sid loco in exterre. No, tie oni raitas sidigi kai mangi o trinki normale, ali case oni devas nur iri por aceti kai preni con si no. la mangioin. E sam kiel ci tie in Amsterdam esos giuste tiel. Sed eble la bona vetero povas helpi, ciu ne? Yes, kai fakte kiam mi estis ekstere en tiu ĉi tago e mi vidis multajn homojn sidantaj ekstere. Non ĉiuj volis profiti, ĉar dum posto tiom multe da tempo. Yes, mia Dio, yes, absolute. No, ja, sed krom tio mi scias. Mi sequas vin, mia oculo estas sur vinun. Che vi havas hobioin, exemple vi anagramas nomoin, ciu ne do? Nun vi devas racconti al ni ion pri tio, ciu? Ne, do, tio ne. Ne, tio ne veras, mi neniam anagramas, ne. Ne diru, vi faras, mi scias. Mi havas mian secretan informservon. No, cioè, tio, estes io mette via culpo, cioè, in la reto vi demandis pri anagramo de via nomo, cioè, mi ecpensis pri tio, cioè, mi devis trovi, cioè, fine mi trovis, cioè, ectiam mi serchas anagramo in de civi nomo, in questo, cioè, mi vidas. E vi neniam diris mian anagramo, in fatte, l'anagramo in cion vi trovis, nun, tio estas suffice... Grava novaggio, ciò ne do. Profitto l'occasion che diru mian anagramon. Un momento, mi diri salvi, se mi ne memoras. Estis febbre o ci godo? Che il febbre o mi giuas? È la itala. Yeah, giusto. Hava senso, no? Chiam vi havas febron, vi ne giuas, che se vi ne havas, vi povas giui la vivon. Yes, tio havas... Senso, yes, absolute. Do, ja, kai kiu estas viaj planoj kiam vi estos iom pli libera, krom kompreneble viziti viajn karulojn, vian familion en Italio. No, krom tio, mi pensas ke ĉiuj esperantaj eventoj kiujn mi planis renkontiĝi estis aŭ nuligitaj aŭ shovita e poste o caso yes. Sarete do non tempe mi io mette pripensas en cui mi shatus partopreni versaine alla IOCO alla reta IOCO kai mi pensas che eble mi povas ec prelegi io mi shatus contribui, mi si volas kiel gi estos, kiom strange estos renkontigi ciui rete. Yes, bene. Sed estas pli bone ol nenio, kai eble estas ancau bone por doni la eblezon al iui homoi ciui normale ne povas partopreni, au ne povas pagi la cotizon, pli facile. Yes, tio la mia estas bona rimarco, char eble en la venontae tempoi ni povos teni tiun, ni diru, faciligoin por la landoi kiui ne facile povas atingi fisiche la locoin de Esperanto renkontigioi. Ciu vi ancora estas cun mi, au ciu, char shainas al mi che vi tutte frostas nun? Ciu vi audas min? Ah, mi pausos, carai. Carai, Manuela shainas esti iom igis statuo, do mi desciutos, kai revenos tui poste. Restu con mi. Rebon venon! Ni estas de nove citie, kai Manuela successis! Atingi la reton de nove, Duncan.
Forton, kai succeson, Manuela. Char senrete nun estas tre malfacile. Yes. Yes, vere. Mi pretas la occasion por shangi la temon. Mi veres si volas pri la via rilato, pri via rilato con la blogo Egalecen. Char vi estas eble unu el la fondintoi, au la fondinton, mi ne scias. Do, racconto ion pri gi, char multai el niai ascoltantoi, che estas compreneble amasso, conas la blogon, char ili estas miei studentoi, do ili devas conigi. Bone, dankon pro tiu ci demando. Do, mi estis unu el la confondintoi. Yes, confondinto, è giusto, confondinto, è tre buone. La ideo ne venis al mi, se mi aligis entusiasme, chiam miei amichinoi proponis tion, cai por tiui malmultai chiui ne sias, chi oggi estas, mi povas dire che Egalecen estas cefe blogo, chiu tractas la temoin de feminismo, cae socia justezo, glatai afferoi, cae vere diverse in temoin la tiu perspectivo de pluranezza feminismo, do tiu feminismo kiu agnoscas che estas ne nur iu malegalezzo inter viroi kaj virinoi, sed tio ligigas kun aliaj sociaj malegalezzoj, kaj ke ciui gravas kaj kunmetigas kaj no, ke estas grave atenti pri tio. Kai la blog naskigis en 2014, se mi ne eraras, kai dum multe da tempo ni publikigis ciu semajne unu artikolon. Nun tempe la blogo iomete malaktivas, sed ni kiel grupo, ni estas nun tempe kvar, kiuj kunlaboras, kai ni ĉefe organizas iujn aktivecojn dum esperantaj eventoj, ĉar l'asperto de la blogo kaj verki kaj interesiĝi pri tiuj ĉi temoj donis al ni la kapablon ankaŭ treni kaj gvidi diskutrondojn, do nuntempe ni iomete pli preferas aktivi dum la eventoj ol verki. Ancora. Tio estas interesa, rimarco. Sed do vi diris nun tempe, sed ne vere nun tempe en la pasinte poco antaŭ la coronaviruso, cioè, nun tempe vi ne povas vere aktivigi au ĉu vere vi povas aktivigi homojn per la retaj eventoj? Yes, tio certe eblas anche prelegi dum la reta eventoi au fare in reta in proiecto in sed yes, mi diris nun tempe en la senso en la lasta iaro verŝajne. Yes, comprenite. Comence gi estis vere nur blogo. Sed poste ni partoprenis al pli da aferoi ce estai, cae anca collaboris con teio, ciu faris iun proiecto in pri genera egalezzo, cae pri similei temoi, cae ciam cie ni estas, ni provas fare ion. Bonege, tio lau mi esas la giusta liro por antaŭenigi Esperanton kaj la bona in flanco in de Esperanto, laŭ mi. Do, jes, kiel mi ĉiam diras dum la Zamenhofaj meditoj, antaŭen senfine. Do, jes, absolute. Absolute. Nu, do, koran dankon pro via ĉeesto, iusence, reta ĉeesto. Mi vere ĝojis havi vin. Kaj kiel ĉiam ni devas saluti laŭ nia kutima maniero. Duon namasteon. Duon namasteon. Kaj gis la venonta. Gis la. Gis.
stessi.